Nā Tā Hēnare Ngata anō te whakatau kia tīraha tōna tūpāpaku ki te poho o Rāwiri i Tūranganui ā-Kiwa. I tae tonu atu te mātinitini ki te poroporoākī i a ia i ngā rangi whakamatua nei, kei a Tini Molyneux ngā whakamārama. 83 ōna tau kua tīraha nei, engari e kore e ngaro āna mahi maha. He tangata i aki tae noa ki tōna mutunga mō nā tikanga Māori. E tika ana kia whakahoutia ngā āhuatanga o tērā ture, kia ūkui atu ngā kaupapa tango wewete i te mana o te Māori ki ō rātou whenua. Koia nei te pōtiki o nā tamariki e waru a Tā Āpiranga Ngata. He tangata i kite i te hua o te kapo atu i nā rākau a te Pākehā. Engari ko te mau nui i ana tamariki me ana uri whakatipu, ko te ao te Māori. Ko te pai o te ao Pākehā, koirā te korowai hei tuku iho ngā whakaoranga o te tinana o te tangata. He tangata i haere ki te Pakanga Tuarua o te Ao i roto i te kamupene kaupoai, arā, a Sea Company. Kāore noa iho ā rātou kōrero mō ērā āhuatanga. Ki ōku whakaaro, nō te mea ko te tangi roto i a rātou kia whakakāhoretia ērā i waho i ō rātou hinengaro, nō te mea he nui ngā wheru i kite e rātou. Inā te hiki i te umere mō tēnei tōtara nui o te waonui a Tāne. Ahakoa kua ngū tōna reo, ko ana kōrero i mahue mai, kia takoto ai ki raro i te maru o te poho o Rāwiri. Ka takoto ai ki konei atu ki te Wenerei, ka nehua ki te urupā o Taruheru. Engari ahakoa tērā, kei roto i te whatumanawa e mau ana te mokemoke mō nā uri o te wā kāinga. Pōuri tērā ki roto ki a Ngāti Porou whānui. Nō te mea kei te mōhio tonu koe ki a tātou ko te Māori, ko te mana tuku iho o te tangata kei ōna mātua, kei ōna tīpuna. Ko te wāhi i takoto ai rātou, koira te whakarangatiratanga o taua mana o te tangata. Ka mahue mai i a ia tōna hoa rangatira me ā rāua tamariki mokopuna maha. Tini Molyneux, Te Karere.